Dennis Mahata anayitanidwa ku area 30 pa nkhani yosumira IMF. Yes, nkhani ndimeneyo guys. Mwamva yes, nkhani ndimeneyo. Ivenso ku Zodiac ayilengezaso. Guys, dziko muno madono kuti kaya okay, zachidziwikire poyamba ndinakamba kale kuti dziko linoli amalamulira ndi azungu. Maiko aku Africa azungu ndi amene amayendesa chonchi. Ma president amakhala zikwangwani. And pa nthawi imene wayamba ntchito yofuna yoichosa sobano kufuna kwachosa kuti mukhale independent muzibanga zinzanoka musamangodalira ngongole ama ni ngongole ndi ziphinjo zimene zingongole zija zithandizo zijazo zimafolisa mitu ya anthu zimene zazo. That's why muzoti maiko okhala independent zaka zambirimbiri olo singano kampani ya singano kulibe. Anyway, munthu amene yu Dennis Mahata choyambirira anauza IMF kuti muchotse legal immunity, chitetezo chimene munaziyika. Iwo anaziyika chitetezo la kuti sala kwatu ndipo sangatengaidwe ku court. Iwo ali ndi kauchine kamene kaka chishield chishango chimene chichi kuti iwo sanga palibe amene angagwire yayi IMF imeneyo. Ndi iye anayi kuchallenge kwana kuti inu ndikupasani 14 days muchotse chishango chimene chocho chimene chimakutatiza icho ndifane kutengeni ku court chifukwa inuyo iye ndi mombo kuti niyo ku suffering kuvutika kwa Malawi kunoko inuyonso mukuyambitsa ndino. Inu mumayambitsa ndino zifuka zonse ndinuyo. Ine mombo nonse ndili nawo. Point. Nde iwaja 14 days inata anakhabejetu sanafune kuchotsa legal immunity chishango chawo chija ati ife sitolakwa so nzochisanso ifo jana. There's something there. Number 2, 14 days inata iye ujanani mbeso kala kuti kumakulu zonenga kuti ndino akatyali muno muchoka by force by fire tigwisa ntchito ndi tumphavu kuti muchokemo muno. Remember pakati panalemba makala olembera kwa president kuti ngatiso sakwanisa dziko ligwisa kuyendesa dziko li popanda ngongole zithandizo za anthu akunja ndoti basa akwena kutula paso dinthu. Analemba so likala ku Reserve Bank. Ndi anyway, ndi panopo chochika nichiona kuti IMF ija yalembera kalata ku area 30 komanso yalembera kalata ku Minister of Justice kuti akuti munthu ameneyu ate ndi threat ndi chiopsezo kwa iwo. Mr. Dennis Mahata ndi chiopsezo kwa iwo. Kaya I don't know IMF chiopsezo kwa iwo ndi anamwita nadzulo kupita ku area 30 for questioning for some mafunso njandi ndezi. Then kumene kuja ampasa kuna izina amuza kuti iyi nkhani iwisiye ma charges osewa wapange drop wasiye ifeso tikusiya. Uzisiye wewe ifeso tikusiya. Koma panga koma uzisiya panga rone sana. Malawi. Nde Dennis Mahata wayankha kuti sindikuzisiya. Iyo tikokwesana tabeleka feka mapero pa inu IMF. Anyway, what's in the comment? I think inenda kama video zambili mbuyo mo amenema timakamba za international politics palindale za munomo za locals za wandandana nde palindale za international zimene timayangana zinthu zikulu osati za tizipaniti. It is all the anwagi amangoteseka makazaphunzira za ndali za international pene mazozo nzuri ma president ambiri ku Africa kuno ndizikwangwane and umphawi wathu sungathe as long as togwesa ntchito system yawo imene anati ikira iyo
koma tikangoicho system ijayo kuti tatulukamo iniyo mzipanga zanu mpamene timayamba nonso pano kukula kutukuka kuyamba panga zinthu zathu. Nani nakale kuna kuti munthu umatha kukhala ndi masomphenya maloto osiyanasiyana amene ungachite ukadzakhala president, koma kangolowa mu president muja umapeza kuti akuyikira kaye system yoti iwe sungayipangeso fix, system yongo kupangitsa kuti iwe uzungokhalabe pansi, system yokupangitsa kuti iwe sungakwanisa kupanga govern dziko lako, kulamula dziko lako bwinobwino, system yoyipa yachizungu yotsamunda ndi imene makhalapo. Ndero anthu ambiri it's common timakhala busy kumavutika ndi zizindikiro za matenda, kulimbana nazo zimangobwerabe, koma ukafuna kuti uthane ndi nthenda upite ku source kumene zikuyambirako kuti chikuyambisa nchani kumeneko. Achina IMF acha amene ajawo ndi nthende niyeni imenecha kuzula umene kujako mukhale anthu. Anyway, anthu amene ozindikira amene amadziwa bwino zandale bwinobwino amadziwa kunzoti IMF siyosewera nayo, siyopanga nayo madilo. Guys, ndi nkhani ndimeneyo zayambano sopano Dennis Mahata kuyambano kufuna mukwecha chanchane chifana waso waneza funa azilibela bwino tizilibela ngongole trillion ngongole meja panga siyajibwana kwambiri imene kuti misonkho ikwezedwe kwambiri kuti boma likwanise kutenga ngongole zimene zazo kwa anthu. And boma ndemo buzatu boma lililonse linasiya ngongole zambirimbiri. Pakadali pano pali ngongole zimene even pano boma lili pano likubweza boma ngongole yo inalengedwa ndaya DPP nkabweza ngongole yo inalengedwa ndaya jina UDF choncho ndezi ngongole pena sofika sport pakana boma makatenga ngongole nkuma kongoza santuso. Guys, you see something, guys. Nde ngani ukuza ndi imene guys. Nde nakuzani ndeza ambapo zitopo. Guys, thank you so much for the cameras. Kasi mjuni paso tamuveni pangono nkane mwefura katibanja. Natibanje. Bye. Kodi kasi IMF ndi World Bank. Yeah, kasi mjuni ngoyipa. Ulumandano. Ngoyipa. Amatithandiza yende ndrama kumanya mabungu woyipa. Chifankhani iyo sikuti inangobwera kuti dziko la Malandi kuti otigulitsa mabuma onse ayi. Inani ngati zimene manena zafetereza zija mjotse subsidy anane nanso kuti mabungwe amene ndi aboma makampani aboma gulitsani onse. Kati mufuna mupitiriza ngasi amatipatsa ndalama. Tsola kapereka ndalama ku amanena kuti muchiteza kuti samangopereka ndalama zoti zaulere kuti mufuna paguleni blanket pitani mukagule ayi. Amapereka ndrama uku mkono wa manja wa ndrama ndikupatsani ma condition. Ndi ma condition yakewo panali zafereza zija komanso panali kuti ma company onse aboma ngulitse. Sinali choncho. Sikuti panali wino akamena anakhanga kuti waledzera ndikungoti ma company onse ayi sinali choncho. Mugulitse.